Di amangboru nami Aritonang do ito nami boru Nababan. Dison ro do hami punguan ni hutanta Pangaloan, i ma di gokhon dohot joujoumuna, i ma di na manjalo pasupasu parbogason ni anakhonta apala di tingki on. Jadi amangboru dohot namboru, tung songon on pe haroro nami torop so piga, unang ma mangkurangi di rohamu amangboru, mungkin ala godang ni ulaon manang angka acara na lain, angka donganta ndang boi hadir sudena. Jadi songon i ma di anak nami pengantin, anggiat ma keluargamu menjadi keluarga na bahagia, keluarga sitiruon di tongatonga ni masyarakat. Sai hatop ma mardangka abaramuna tu joloan ni ari on. Ndang pola godang dohonon nami amangboru, holan mandok turut do hami mangkalashon di ulaonta sadari on. Jadi adong do i patupa punguanta, kesepakatanta do on. Otik so sadia, las ma rohamu manjalo amangboru da. Songon i ma jo hata na boi pasahat hami.